lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dèní tá lúnshìlv́m shvngkà rì taq nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í shìshv̀nlv́m dvngnøng ceng we shvngkà wedvng í mvkún zaywà cèrì tashìlv́m rvtø̀ í daqe. Nv̀mløt tìyø tiq taq shvra poqí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá dèní Gvray zì we rvtø̀ shvlá vdòng taqø dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 19 tut 25 cì kèní 34 cì høq tashìlv́m wàí. Yesu shì we dvng Yesu ang wulgáng shvnvngø angmè gø angmè angnv̄m mè Klopa angchø̀mmè Mari gø Magadala Mari gø ripmè Yesuí angmè nvng shóngshì we coqcv́n pè nø shvnvng yv́ng rip we yv̀ng bǿà kvt angí angmè svng svmaré mèá èyà ngò nvcè pè a lòe. Yesuí bv̀nlì shvngbe wá dv́ng bǿà we svng sháshì rvtnø shànshér kàru kàrì dvgømlv́m dvpvt ngà tìbv́le wae. Weyv́ng nø mvcvt tì dv̀nzø̀ng we chúng tiqchv̀ng runge. Wervtnø angmaqí husuk tvmun taq mvcvt tì vzønshaq tìrvmøt tiqpù dvcaqò dv́ngí ang nǿnggøp svng shvmø ròe. Yesuí mvcvt tì welòng aq bǿà kvt dv́ng bǿngà wa nø ang vgō køp vngǿm nø ang shaq dvtná mì. Iwe Yesu yv́ng tuq ráì nìnø ang nø toshì dárì we angmaqí yv̀ng bǿà rvt ang hí nø mvgiqò. Iwe Saruse tiq pèí nø mv̀ngjø̀ngí ang svrv̄mpa yaq bǿà nìnø shvwi nvng tìshø̀l chv̀ng vyǿ daqì. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chv̀ng ma dèní mòngkà taq mvrà nvng chutchv́ng we tvrà dang svng cv̄nshì lúnlv́m dvpvt dvtúe. Nv̀mlat nv̀mpv́ng mòngkà taq Adam nvng Ewa nií Gvray kà mvtā nø Sataní yùm we kà svng vtō bǿà. Akvt dø vtō bǿà rvt mvrà nvng shì we rvgaq tø̀mø gòng ráì nø Gvray nvng vsvng dvhø̀ rvwìng we dang vpoá mì. Ewaí màtoò we ínìgø Marií nø rvtø̀ vrv̀m cv̀nò nø vtoòe. Gvray angmè Mari nø Yesu ang wulgáng shvnvng rip we yv̀ng bǿà kvt angí angmè svng svmaré mèá èyà ngò nvcè pè wae. Yohan 19 tut 26 cì. Gvray angmè Mari svng gø nøngmaq oqà wá ràe. Pàwálv́m wani nøngmaq svng tvrà shør we nvng rvcv́ngcè tiq gǿ í dvzv́re. Gvrayò móngdàn shvdønglv́m tvrà shørshú angmè tiqdø v̀llv́m lún nì rvt nøngmaq nø jejú vtv́ng kèní lún nì rì íshàe wa lòng svng dvdvm tiqlv́m laq mvwàí. Nøngmaq dvpvt shì bǿì we Yesu Kristu nø vshø̀m yaq mèpvng zun lóngøn dø nøngmaq gø nøngmaq kv́mì we rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m gø tiqni rvtø̀ daq zunlv́m dvpvt í lòng svng nøngmaqí vtoì nø kv́mì nø rvtø̀ vrv̀m taq nònggùn kùngà lushìlv́m wàí. Mòngkà ètashìnøng we pèmè vnvm chv̀ngmaq shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng nvng mòngkà èshøt vtoshì leq lun nø shvngbe svng oqà. Ngà nø dv́ngtaq dvdvng mòsvng. Akvt nø shiqshv̀nlv́m dvng nvng cing we tiq tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m waí. Shiqshv̀nlv́m tiq tvlē tiq tø taqkèní shvngbe svng vtōìe. Dèní rá tiqkvt vpè mè dawøn tang taqkèní dvtit tvlēlv́m íe. Pè mèrì nø cv̀mré bunshì rvtø̀ weni taqkèní vpè mè dawøn nv̀mlat pv́ngshì weni íe. Cv̀mré go 20 dvgvp pè mè wurgóng taq mvkupshì we ínìgø, telong tiqdvchá góng mv̀rshv̀m dang taq dvzøm mvkup rà dø, Gvray svng kv́mshìlv́m nøt laqyà shvlalv́m, shvla dø dvdvm sháshìlv́m, shagóng nøt shiqcv̀ncè cúnshìlv́m rvt cv̀mrérì svng dvbvng dvzøm shøtna ràe. Cv̀mré shagóng shiqcv̀ncè telv́m nø pè mèrìò shóngnøt zøng we laqyà nvng mvkup roqrìm ma ràe. Cv̀mrérì nø pè mèrì taqkèní shvla we laqyàrì lúnlv́m gvzà vchvk we íe. Cv̀mrérì svng jò we shvla we kàrì shø̀na ràe. Cv̀mré dvgvp kèní gvzà shvngøt mvtúlv́m vchvk we í rvt pvng mvkrvt ke shvla døcè shvngøt dvtúlv́m waí. Pvngkrvt bø nìnø nøt yùrlv́m wa í daqe. Cv̀mrérì svng shvngøt mvtúlv́m té shvla dang nø Gvray mòngkà taqkèní shvngøt mvtú we nø té vjú loq vlonge. Pè mèrìí shvngøt mvtú we kàrì nø vsvng kà mø̀í nø rvtø̀ vrv̀m svng øp we vsvk kàngpè í we svng cv̀mrérì nøt nyan taq mvzøng sháshì dø shvngøtna ràe. Epesu 6 tut 4 ciq vrá angpè maqé namaq cv̀mrérì svng shvmná mèshèrínøngni. Angmaq svng nø vkàngpèí shvngøt dvtú we vdòng taq mvng dèkùm dètenøng wa nø tiqdvchá pè mèrì cv̀mrérì svng shvla dø shvngøt mvtú roqrìma rà nø vdè cv̀mré nøt mvcø̀n taq jò we dingman we svng cv̀mré nøt nyan taq vtoshì høq pè mèrìí shvngøt dvtúwa ràe. Pè mèrìí vdè cv̀mrérì svng shvngøt mvtúì ke rvmnvng cèrìó shvdún werì ang nøngnvm shvdaq shvdún nø shvngøt kà shø̀n we svng vyáshìlv́m wàí. Mvbø̀n long mvjò long ke dvgá dø svng rìó shvdún nø shvngøtò ke cv̀mré nøt vhánglv́m màvl nø nøt dvt nøt yùrlv́m wa í daqe. Cv̀mrérì nøt vhánglv́m nøt nònggùn zí dvzaqshì rà we íe. Pè mèrìí nø angpv̀npv̀n rvt nøt mvbyo cv̀mnárí ke cv̀mrérì svng vdip shvngøtò nìnø cv̀mré nøt nø køn we í rvt sháshìlv́m nøt nyan vhánglv́m taq vgámò we íe. Wervtnø pè mèrì angcǿ angcèrì svng Gvray mòngkà nvng shvngøt dvtúlv́m wàì wvng nø nònggùn zí mvyø̀nge. Shvngbe svng oqà. Akvt nø mvkún zaywà cèrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Vcv́n wàò we bv̀nlì rì nø cún dv́ngshì dvdvm gvrø̀mshì Gvray wàò we bv̀nlì rì nø cún mvdv́ngshì dvdvm mvrø̀mshì. Gvray èzø̀ng we ìshøt rì nø rø mvzønshì vrū gø mvtømshì ngà rvng we í dv́ngte shvngbe shá we. Vlí mè Gvray ìshøt rì. Vlé á mì rvtø̀ rì svng dvdvm mò ke. Rá èwàlv́m mv̀ng kø̀mzø̀m mè. Ngà lvpat taq shvring lv́m tiq gø wa íe. Shvring è ngà ò Gvray. wàò we bv̀nlì rì nø cun mvdv́ngshì dvdvm mvrønshì oho. Gvrayí èzø̀ng we ìshøt rì nø rø mvzønshì vrū gø mvtømshì ngà rvng we í dv́ngte shvngbe shvngbe oho vlé mè Gvray ìshøt rì vlé á mì rvtø̀ rì svng dvdvm mòke rá èwàlv́m mv̀ng kø̀mzøp mè ngà lvpat taq shvringlv́m tiq gǿ wa íe. Shvringe ngàò Gvray vlé á mì rvtø̀ rì svng dvdvm mòke rá èwàlv́m mv̀ng kø̀mzøp mè ngà lvpat taq shvringlv́m tiq gǿ wa íe. Shvringe ngàò Gvray ngà lvpat taq shvringlv́m nø tiq gǿ wa íe. Shvringe ngàò Gvray. Nona pø̄ svring na pø̄ ingø mø pàí na zvng vkvp shìnge. Munggan ya màikàí ngà plunshì lv́m kàngkvm mø màimvn vn yv̀ng dì nø ngà plunshì màí nø shìnge. Nona pø̄ svring na pø̄ ingø mø pàí na zvng vkvp shìnge. Munggan ya màikàí ngà plunshì lv́m kàngkvm mø màimvn vn yv̀ng dì nø ngà plunshì